Le calda arroste dentro un cartoccio Le calda arroste dentro un cartoccio L'acqua che scende fitta e gelata In una triste e buia giornata O forse è meglio una siepe assolata Piena di more e di uva spina Che mi ricorda quando ero bambina O forse è meglio non ricordare Fa troppo male o fa troppo sognare Io che pensavo di non crescere mai Ho mantenuto questa promessa dentro il mio cuore Ma in fondo a me stessa ho tanto dolore Ma tanto amore da dare ancora Anche se ormai sono passati i giorni belli fra le vetrate E fra i cuscini di casa mia Bel tempo andato C'è una magia che mi ritorna sempre a chiamare Ma io rispondo Non posso tornare Ma io rispondo Ma io rispondo Ma io rispondo